Kada nene' rento tana' mekailing bisara to dipotau bunga' lodang susuk peubang. Langngan dipamatua langi', endek dipamatua tana, ke bendan diada'na nene', ke tunannang sangka' to dipotau bunga', susi te ma'allo totemo ten to kulla' to marassan. Apa tang kami indo'na kada, tang kami kapoenanna bisara. Tang kilambi' tempon dio oto'na ada' lan te tangngana tondok, tang kidete' waka' tiparompongna palelean lan te lisunna pangleon. Makambanni mani ada'na tanan tallang sarongre lan mai Rasseba kitengkai kalo'. Manimpa'i mani sangka'na randuk bulu ala' to dolo lentenan panikuan rere' lan dipasang lambe' kilamban pasala uma. Kituara'mora mintu' nene' lako ba'bana lembang, kima'palidan to dolo lentenan panikuan lako pentutonna lipu sanda kasalle. Pantan makamban dikambio santung ke bendanni ada'na nene' manimpa diko'bi riti bulaan ke tunannangi sangka' to dipotau bunga'. Kituara'mora langngan Puang dao tangngana langi', tontong dukakan ma'palidan rekke to kumombong bulanta dao masuanggana to palullungan. To kumua kamu kipa'palidanni, kamu kipa'palukku-lukkui. Langngan kipa'buangi sanda randanna, kipa'golakki tumbo biringna, ke denni kitengkai kalo', ke denni kilamban pasala uma. Tongana tongan kikua mati'i paria te ada'na tanan tallang sarongre. Isung pataranak sangka'na randuk bulu ala' rere' lan te tangngana tondok lan te lipu mangkai tarik. Langngan dipamatua tana, endek dipamatua langi' diong te ma'allo totemo diong te kulla' to marassan. Nene' bangna sangka' to dolo lentenan panikuan mamma'mokomi lan rumbena langi' matindo lan palangkana gaun. Lolokna ri riu mealla' tangkena ri panggaga mebala tatang sitiro lindo, tatang silanta' angin-angin. Tontongkomi kisipa', da'da'komi kitaratte'. La kikua la ma'pasipatu tana'komi, la ma'pasidundu katonan ke denni kitengkai kalo', ke denni kilamban pasala uma. La langnganmokan sanglaeran, la endek sanglentek mata pelalan. La pasampa' rokko te rante kalua', la pasapan rokko te passiranna tandung kalonaran. La kikua tabe' parandena tondok simantangdan matoto'na te kale pangleon. Te diong layukna barana', te diong linggi'na sendana kumonglena rau-rau. Ma'dokko massalialang diong pani to disembang diong landa' siayoka. Tabe' kupaorong petimba bulan simanlumbang kubaenan karakainangka rokko suleng karara'na. Taruk bulaanna nene' manganna sangka' lolo sumanikna to dolo lentenan panikuan. To siosso' dipobarana' kalando lan te tangngana tondok sipaturan dadi dipolamba' paonganan lan te lipu mangkai tarik. Untorroi pani to rara'na tondok unnisungi pata' makaraengna pentutuan lipu. Taruk bulaanna sarongre lan di Rasseba, lolo sumanikna rere' lan dipasang lambe'. Tuna' turiangna arring dilamba' lan di deata padang di Mandetek. Tabe' kusorong tinggi rokko suleng karara'ta siman kubaenan kandian gallang rokko kao'koran makaraengta. Angga turiangna buang kila' tingga ra'tukna deata sirintikna pariama. Taruk bulaanna tongkonan layuk dikasiri' datu mata bubunna, lolo sumanik kandaurena esungan pa'kalandoan dikatangka ampu lembang tondon turunanna. To dipilean ma'balu sunna tedong, to ditonnoran ma'ambana karambau, to tang urrangi arrak tang umpedailling kada mareko rembasan. Taruk bulaanna to dipolindo na bulan lolo sumanikna to dipobarrena allo sa'buran pekapuangan lan padang di Borong Tallu daenan samba' batu patoko tallu lembangna tungkasanganna. Tabe' turiangna pampang langi' tarangga to paonganan meserok tiku batara. Pantaranakna balimbing kalua' panglolloanna lo'ko' sea-sea. Tiumba' ulu gayang nalepongan bulan dollok tondon karopokna pandan matarik allo lili' Toraja Utara. Sa'buran sindo' sinene' siambe' sokkong bayu pa'buntuan sugi'. Tabe' to umpolalan lalanna bulaan tasak, to umpolambanan lambananna nane' tangkarauan. To umpentionganni papama'na datu matampu', to umpellalundunni sani kandauraina Karaeng Kalambunan, lili' tondok diang pulembangi sa'buran ma'dika matasak. Tabe' bulaan ma'dandan simanrara' ma'parang-parang. Angga tabe' to nasua Puang, siman to nata'dungi pela'bak, sitaranak aluk lao langi', silolloan sangka' turun di Batara, alukna Puang Tallu sangbua bannang, sangka'na Puang Sangkayu Loli, dipentionganni dao te kuli'na padang, dipellalundunni lan te ma'lipu ditarik. Tabe' tokon patokonna lembang, siman bosi tang bellokanna pentutuan lipu. To unnoni susi londong gumarente ten saungan, naporapa'i to datondok salipapan kale pangleon. To ma'parenta sa'buran malutena randuk dao mai madona tu'tun sae tama lan te tangngana tondok. Tabe' to dipoambe'na rara makamban, siman to dipoindo'na buku tang sipealiran, tabe' kasalle barinni' siman kalando kaondi', tabe' sitanga silolok lalamba la kayu anak limbong diong te passirianna rante kalua', la kikua la milo'banganmokan sangluang rinding, la mikillanganmokan sangsese madang banua, kibendandi te tongkonan kada, kitunannangi te panito bisara. Upu' kipalilingi bontong pekatabe'ki, sundun kitamben bala tedong pessimangki, kisampa'ki massola nasang, kisapanki sangge mairi', misang paraya nene' miponene' sang makaraeng to dolo dipotau bunga', sarore lan te tangngana tondok, rere lan dilion, unnosok dongan dao malangka'na buntu, urranduk tallu pellalundunan dao layukna Pong Talambo Tanete, pentionganan tau kamban pellalundunan bulo mapapa lan te lipu mangkai tarik. Tabe', kutole palang ampos depan, bammo kammai to karcis kipatamai te rombongan, ke den siami karcis siti' komi. Da'na sitayan to lambang bang te mai datunna tondok, ponno babangan te mai karaengna pangleon. Iyo, o mama alala do VIP, ianna den botol la kuende tu, tu kaissinna, bampa kammai ba'tuannan. Kutole pa do VIP, ianna den Aqua botol inde tu bampa kammai annan ba'tu, iaraka nalang apa to. Iyo, tabe' kita tonnappi botor tu ma'parkir da bananna sia Papa Selin, te rekkena, lantanga paling ujung matallo, banua pertama sebelah kanan kita assu'ki rekke, tapinda parkirkanni. Talai dato belanna, napodapo duka sia siulu'ta to matuanta Nene' Selin dato. Buda lu tu aktivitas da, naula duka rombongan daya mai. Talluang ba'teng tadakarani parkiran te mai, oto sia motor dolu to babangan, dolu to tongkonan. Pira-pira tongkonan do mohon izin untuk dipakai sementara pelataran parkir pada siang hari ini. Oh, mendappi siapa? Jadi raka kopi. Protokol. Mulai terge lagi pertama mo te rombongan komi. Iyo, boko rante ka'tuan sunga' kitimang kurre sumanga' kirande pole paraya rokko to massali alang te jong Letterge untaranak dandan palelean lan te tangngana tondok. Belanna nabungkaramo kassak luang rinding, nakillangmo sangsese manang banua, la kibendanni te tongkonan kada, la kitunannangi te panito bisara. Tabe' langngan babanganna rante kalua', siman dao pessulunanna tandung kalonaran, salu rara salu buku la umpasakka kalena, la lidan rokko te luba'ba diporante kalua', ta patanan rampa talingaduan ta kisa'bu'i. Iamotu rombonganna Ne' Suling Tiumba Tondon Matallo, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kale'ke'. Katongkonan kamaritinanna Ne' Lembong Tiumba Tondon Siba'ta, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kale'ke'. Katongkonan kamaritinanna Ne' Reski Tiumba To Buangin Tondon Siba'ta, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kale'ke'. Katongkonan kamaritinanna Ne' Remang Tiumba To Buangin, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kale'ke'. Katongkonan kamaritinanna Ne' Tirsa Tiumba To Buangin, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kale'ke'. Katongkonan kamaritinanna Ne' Reski Tiumba To Buangin, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kale'ke'. Katongkonan kamaritinanna Ne' Kaka Tiumba Tondon Matallo, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kale'ke'. Katongkonan kamaritinanna Doktor Linus Ampang Pasasa ba'tu Bapak Vincent ba'tu Lili Tiumba Bandung. Katongkonan kamaritinanna Yusak sola adinna Tiumba Kondongan. Katongkonan kamaritinanna keluarga Bati Indo Gian Bamba Tambunan, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kale'ke'. Katongkonan kamaritinanna keluarga almarhum Ne' Karre Tiumba Lombok. Katongkonan kamaritinanna J Tiumba Lombok. Katongkonan kamaritinanna Nene' Vita Tiumba Leatung, tongkonan To Kaluku. Katongkonan kamaritinanna Mama Vita Tiumba Leatung, tongkonan To Kaluku. Katongkonan kamaritinanna Ne' Sande Tiumba Tallung Penanian. Sangsiterusanna keluarga Ne' Boro Tiumba Kampi Lion Tondok Kiring. Sangsiterusanna Nene' Aurel Tiumba Siguntu, tongkonan Solo'. Sangsiterusanna keluarga Ana Enaro Papua. Sangsiterusanna Papa Ewil Tiumba Pangden Lemo. Sangsiterusanna Mama Jupita Tiumba Beteleme, Sulawesi Tengah. Sangsiterusanna Fuji Tiumba jomai Australia. Sangsiterusanna almarhum Bati Ne' Poya Tiumba tongkonan Salo' Lion. Sangsiterusanna Papa Pegi Tiumba Samarinda. Katongkonan kamaritinanna Mama Chandra Tiumba Angin-Angin. Katongkonan kamaritinanna Bati Ne' Dalan Tiumba Pongko'. Katongkonan kamaritinanna Nyonya Lukas Lupang ba'tu Ne' Sara Tiumba Nabire, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kale'ke'. Katongkonan kamaritinanna Nyonya Lukas Lupang ba'tu Ne' Sara Tiumba Nabire, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kale'ke'. Katongkonan kamaritinanna Nyonya Martinus Bassang ba'tu Ne' Melona Nabirepa. Katongkonan kamaritinanna Papa Egi Tiumba tongkonan Ne' Sapang Tallung Lipu. Katongkonan kamaritinanna Bati almarhumah Ne' Dandan ba'tu Indo Kulla Tiumba Pangden. Katongkonan kamaritinanna keluarga Papa Ari Tiumba Pangden Lemo. Katongkonan kamaritinanna keluarga Papa Ewil Tiumba Pangden Lemo. Katongkonan kamaritinanna keluarga Papa Jovita Tiumba Morowali. Katongkonan kamaritinanna keluarga Papa Nugroho Tiumba Pangden. Katongkonan kamaritinanna keluarga Papa Egi Tiumba Lampio Sangalla. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Igi, tongkonan Ne' Sapang Tallung Lipu. Rombonganna John Bassang ba'tu Bapakna Melona jomai Nabire. Rombonganna Bapak Igi, tongkonan Ne' Sapang Tallung Lipu. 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 Rombonganna sia Bapak Igi, tongkonan Ne' Sapang Tallung Lipu. Rombonganna Bapak Igi, tongkonan Sapang Tallung Lipu. Rombonganna Bapak Igi, tongkonan Ne' Sapang Tallung Lipu. Rombonganna Novi Rupang ba'tu Bapakna Sara jomai Nabire. Rombonganna Novi Rupang ba'tu Bapak Sara jomai Nabire. Rombonganna Andrianus Pasasa, Cianjur, Jawa Barat. Rombonganna Bapak Anne, Makale, Gersik. Rombonganna Bapak Gandi, Daya Mayang Angin-Angin. Rombonganna Mama Rano, Angin-Angin. Rombonganna Nenek Reski, To'bu Angin, Tondon Sibata Rampo ma'rendenan tedong. Rombonganna Nenek Tirsa, To'bu Angin, Tondon Sibata Rampo ma'rendenan tedong. Rombonganna sia Nek Remang ba'tu Nek Aksan, To'bu Angin, Tondon Sibata Rampo ma'rendenan tedong. Rombonganna Farel jomai Asmat Papua, rombonganna Mama Farel Asmat Papua, rombonganna Bapak Salupu domai Lada, rombonganna keluarga Bapak Andre Paniai Papua, rombonganna. Kupakalolo katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Andre Paniai Papua rampo duka ma'rendenan tedong, rombonganna keluarga Bapak Andre Paniai Papua, rombonganna pa keluarga Bapakna Andre jomai Paniai Papua, rombonganna pa sia Bapakna Andre jomai Paniai Papua, rombonganna Bapak Mince Mandete, rombonganna Mama Anton Leon. Iyo, dadi ia nasangmo to tu salu rara salu buku tu mangka dikambio santun sangarara'na domai te tongkonan kada dao panito pa'ulelean la umpasakka' kalena dio te babanganna te rante kalua' la unggaraga sangke'deran la kumombong sangtiangkaran la lendu' diong te ada'na rante kalua' diong sangka' tandung kalonaran la mentama te lan lantang tau la'bi'i garuga ampu lempak. Iyo dadi mintu'na rombongan tu mangkamo disa'bu' tabe' mipasakka'mo kalemi iti' babangan katongkonan mipatengka belai mai. Iyo, ta'raka nanole tu wireless-na sia Pongkoro. Sini balonnya supaya enggak. Foto dulu ya. Tabe' pendek pisan tu, pendek pisan tu rombongan. Iyo, den te datunna Sa'dan, karaengna Ulu Gayangna Lepongan Bulan, nina lupa to dana sandar pos depan na ta'pa karcis nende. Pasumpu pi mai pos depan. Tahan pisan tu rombongan. Mane tila leke masiang na tongko malarang te kalua' nina na. Tahan pisan tu Pongkoro. Go. Iyo, ambe'ku kakangku Pak Mangawin, ianna den daftar sementara iti mibamai. Rekapan sementara na tu dana mai Sakaropi. Ini cantiknya. Dia bad mood, dia bad mood. Ini cantiknya, mau foto sama balonnya. Iya. Itu paling baik. Wah, tumangimi randan langi', sidammi kelelean uran, na tumang inde nene' sola inde rara. Sola dui Pontolola. Na tundan-tundan randan langi' inan. Ruyungmo lelean uran. Iyo, tarru' malassumo Pongkoro, tahanpi sattu, tahanpi, tabe', taluang ba'teng. Iyo, tabe' sia Mama Ananro, rombongan sangsa'danan, la tutun lako sia Pong Abi, sia Ne' Abi, mibami karcisna. Bae tate. Iyo, tambahan pa rombongan la lidan rokko te rante kalua', la tasik rokko te passiran, na tandung kalonaran. Iamoto rombonganna keluarga almarhum Ne' Rendi Sa'dan, rampo ma'rendenan tedong tutun ma'kombong kale'ke. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Reka Timba Damai Sa'dan, katongkonan kamarintinanna Mama Wawan Timba Sa'dan, katongkonan kamarintinanna Papa Esi Timba Nabire Dollo Damai Sa'dan, katongkonan kamarintinanna Papa Ade Timba Sa'dan Sangkaropi, katongkonan kamarintinanna Papa Esi Timba Nabire, katongkonan kamarintinanna Papa Arendi Timba Sangkaropi. Ia nasang tutu rombongan la pasakka kalena la lidan rokko te katongkonan. Oh, na ta'bang atau patunduan. Tabe' kupadolo tongkon, siman kupabunga' mati. Kue! Tabe' karasanna lembang, siman tangdan matoto'na te kalepang leon. Te diong layuk na barana', te diong linggi na sendana, kumong lena rau-rau. Barana' dipekiddi', lamba' dipetanaungi, ma'doko la paonganan umborong pasareongan bendan pasambolakiran. Hoe! Tabe' anak pare-pare nangka, siman bida passasaran tuyu. Tabe' bukunna buangin, siman tarongkona kayu asik, lollo'na sendana lalong. Lobangan pakan sinding, palen pesang pia kangkan, podo randan nakiola, podo biring salianna, la umbungka' ba'ba manikna, inde rante kalua', la ungkillang somba ditagarinna, inde tandung kalonaran. La umbungka' ba'ba manikna barung-barung datu, la ungkillang somba ditagarinna lantang tau la'bi'. Te dio karampuan boyo', inan dipatakinni gayang, dibeloi tarapang, dirinding ma'dikulambu massura', disedanni kandaure mauli, dientanni dudungan masalombe'na, dirompo lola dipapaissu'i. Randuko mematu-matu te tondok. Kumaluntu te pangaleon. Susi galugu makale, susi guntu' sarang allo. Kila merasai bongi, mebongan nari lambe, mebongan rombena. Anaga karaeng te tongkon. Datu te marinting. Hei! Karrang kami bulungki. Tedek kami beluakki, singga sare sebokoki. Untiro inde anak karaeng, anak ballulluan sangka', ammo solan doti langi', turiang seleng sirende. Inang senga' to diannan ulelean, inang lain to dipalumpunni bisara. Kada manda' dao banua nene'na, bisara binting dao tongkonan to dolona, manoka samboan pisiki, ming dipokada, tenrikaki ulelean. Rante panga', rante punno, rante dare perepean. Bamba biliki bentoenan, rante dikasiri' datu, tandung dikatangka ampu lembang. Natibulan tei sarong, natientanni kambuno, sarongna ulunna salu kalua', tadungna tandung siulunna langi'. Sitammu ulunna salu, sirompa' engkok bulawanna padang. Sitammu tana Toraja, sile' to barra'na, sirompa' Toraja Utara, sipolo kaindi'na, situru' te siarrangmo, lumingkasi suluanmo, tang tatiro raka lako, tang taparika matanta. Susi tanete lumombang, pangngala' ma'palumingka, buntu ma'palu dio mai, buda ia anna to ma'pasa', makamban anna to ma'tammuan, sundun rongko' sia Ne' Erni, tibaen pa'todinganna sia Ne' Yeyen. Undadian londo'-londo' ungkombong salle muane, undadian lando rundun ungkombong salle baine, langngan bongana gau' rekke salekona pananda bisara. Koe, tang tatiro rika lako, tang taparika matanta. Mangi' rika kupokada, tenrika kuulelean. Masiri' matameng kita tikkang mallon bua ara'. Koe, 300 sangke'deran, 3000 sangtiangkaran. Susi tanete lumombang, pangngala' ma'palumingka, buntu ma'palu dio mai. Koe, inang senga' ke ma'dika, inang laen ke karaeng. Manoka mellao misa' tia turun ma'bantala-tala. Mellaopi sola lembangna, turunpi sola sambo boko'na. Koe, situru' la siarrang dio te rante kalua', unnisung la sisuloan dio te passirianna tandung kalonaran. Ia datunna ulunna salu kalua', karaeng tandung siulunna langi'. Koe, to daya padang di Sangkaropi, lisu lembangna padang di Sa'dan, ulu gayangna tondok Toraya. Iamo padang unnembong bulawan tasak, untambuk nade' tangkarauan, to daya padang di Sa'dan. Tondok naolai salu natariki minanga lambe', salu perrammean nasaleko, pendioran bonga sura', ukkunanna lotong boko', passangkinanna balian. Lammai padang di Sa'dan, kitiberu susuk, kitibe dokatonan, tallung lipu la kilambi', samba batu lalikan la kidete'. Petondokan pangarungan daenanna Ne' Bulu Tedong, petondokan tulak kallo. Tunno lakomi tampo malolo, randanan tang kelok-kelok, tallung lipu sitingayo. Koe, kilambi' angin-angin, kidete' padang sangpaliliranna Kesu', tondok dibelo era padang to Bangkudu Tua, daenanna Takia Bassi, esunganna Datu Bone. Koe, to urra'ta balayan sialikna padang di Angin-angin, tonna pangngala' tamman, tonna kakayuampa. Koe, ulunna tondok. Karaengna to sangpulo dua karampi'na misa' ba'ba. Apa tepona padang di Bobatu, 12 karampi'na padang di tondok. Ade' Malo tungkasanganna. Kamumo to untemme sau' angin, to unti'ting tiku darinding, tonna angin dio mai, tonna bara' dipaturan-turan. Angge lu mionganni rompong mitong loi rokko, angge duri naonganni endekan nasareonni. Kutengka tedong tama padang di Sangalla', to inan basse tangngana Tallu Lepa. Teo tiumba inan mai limbu lapa'na padang di Sangalla'. To inan padang ri Leatung, lili' rinding daun ninduku sapan kua-kua. Ia taruk bulaanna to rata balayang siatikina padang ri Leatung alloangina. Lolo sumanikina to umpolo pamenta siroro, tonna pangngala' tamman pa rinding daun ninduku sapan kua-kua. Tantara nagana sinene' Puang Mutaka. Paleleanna to bendan tumekken doke. Tonna digaraga kada misa', misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate, siane' lollo lan di Leatung. Pakalangan siaga kalamba sibarurung barana, antara nagana limbu apa'na, tiumba padang ri Lampio, lili'na gua libassi, ampang lumuran. Lindo duka batu rupanna, mengkara'pa tampa rapa'na. Pantaranakna tallung penanian, pangalolloanna samba' batu lalikan. Koe randang batu mengguliling kabu'tuanna pekoroko londong lako ba'bana lembang tonna bendan pasa' bongi tonna te'de tambuan dipamalillin. Pongkalua' tungkasanganna la mangnga' tende' siliona, malute dipoulelean, mabomba dipotulangdanan kada kumua, Pongkalua' darang bu'tu la mangnga' masuli' dadi, ia to sumpu manarang, ia to pande paliu, manarang umpoya kumman ussangkala kutu manuk. Tambunan mangape, petondokan napatana, daenanna sarong kila', baliki bokko, pangalili'na Datu Muane, pakatonanna tumbang datu. Koe kitengka tedong mandetek, kakumbaya karambau bamba deata. To dio padang natarikkan dian gallang Puang Rambu Langi' to alloangina. To dio daenan natunannangi arring di lamba' to kulla' pirampara. Ke denni to la mengkau tedong tama padang di Mandetek, ke denni to la lumantung karambau tama bamba deata. Kilangngan sanglau eran, kiendek sanglentek mata pelalan. Koe la kilambi'mo padang di Langda, la kidete' bamba Po'pong. Daya padang nataranak tongkonan Na'pa, to daya daenan nasaladan esungan ganna' bilanganna. Nanai bendan patora langi' to alloangina, nanai tu nannang Datu Muane to kulla' pirampara. Tang kitampe kiboko kianna lako-lakoan, pantaranakna ma'kale, panglolloanna basse kakanna padang di Tallu Lembangna, padang dipomaririnna tallo lepongan bulan, daenan dipopalisunna umbu pandan matarik allo. Angga to tiumba padang di Morowali, dollok sangpaliliranna palisurara'na pandan na Selebes, to dio daenanna Kamose Mabangke. Langngan duka siayo kalamba rekke sibarrung barana pantaranakna lepongan bulan panglolloanna pandan matarik allo untorroi to dio padang di Papua. To dio tondok untambuk bulan tasak umpari ba'teng nane' tangkarauan. Ditimba tontong ponno, disio nenne' lempan, ditimba burana, disio lumpa-lumpana. Nasule ma'ponno sepu'na, tibaliki ma'lempan kalilingina. Nasule pole ma'rendenan tedong tiumba ma'ayunan pilamile, tengka tama te ada'na rante kalua', mengkara'pa tama te sangka'na tandung kalonara. Belanna tontongki' ungkasiri' datu te mai aluk mangka natengko Puang Matua dao tangngana langi' allo angina. Ra'dangki' ungkatumpak ampu lembang te mai sangka' mangka napamangka salaga to kaubanan dao pangallisuanna Batara Kulla' mangka dipelendu'. Belanna dadimo te mai buanna rampanan kapa' kombongmo ta'binna pa'sulean allo. Napomakambanmo te mai takinan pia, napomabidanganmo te mai semberan lotong ulu. Te manikta tengka tama te ada'na rante kalua', mengkara'pa tama te sangka'na tandung kalonaran, tarampo ma'rendenan tedong, tiumba ma'ayunan pinamile. Karampoanta sola nasang kakendenanta angga mairi'. Nakua kadanna taruk bulaanna inde dao rara' sumbung pudukna inde dao bulaan kumua, kitibang ma'budu lollong kirande mao tangkelesoan. Di Lawan semua. Apa? Lawan semua. Ya. Bebas cari tantangan. Kan disuruh masuk ulang. Ini, disuruh masuk ulang. Nah, ini tidak jauh, jauh aja dari sana jadi. Kati mapatole sola ma'papangan, iya kati. Jago kati na. Baru ko tu yang kesak. Laku tu yang kesak. Mantap. Juara satu. Oke, mantap. Betul. Iya. Oke. Oke, sangat. Mantap. Halo, guys. Oh. Oke, langsung melada ku Makati Ompi. Cuman aku tadi Makati atau Katia Tia. Mantap. Foto nasang ilang untuk sama pertama lah. Maju kan kita langan. Si bakar tangan asal. Apa merdeka dengan. Si bakar tangan itu dia nih. Iya dong. Si mararang asal dia pilihna. Mararang pudukna, mararang tu pipinna. Sempit juga orang di sini. Mabusa babaana. Mabusa babaana. Iona susiwa ganna pati den mapasiruanna mario ke siruai talambi ke den lutanna batu. Kikua tabe' palisu bulawanna lantang karampoan boyo siman bombong bulawanna kaisungan to matangka tabe'. Olo mala'bi'ta siman bambaria makaretta. Marasa kiukamase-maseke burana padang ittipu de lupa'na lendu arambe sibiran wai lassu duka sanganna. Denna siaupa'ta popabangtu tang titekki, denna siaupa'ta pobayak tang tilassiki. Apa kombong kada situru' tumbo kumukumi sambunganna diwai kami to ma'rapu tallang to ma'kaponan ao' angga to kombong kumarara. Tau mata bati to maling turunan to maling bintaruk to leaga. Maka mani kata palambiranki mara-marapuan mani kata maupuranku. Kikua lako batang dikaleta, kikua lako tondon to batangta. Kipasule batang dikaleta na kita umpasilosonganni, kipatuete pa'gulinganna dio tondon to batangta na kita umpasikadauangan. Belanna ke umpalelekan matangki pata'pakan pentiroki. Kikua kamu te nene'ki, ambe'ki, indo'ki, siulu'ki naria karampoan boi onna saladan kaisungan to mata'ka. Kamu, kamu langi' kalua'ki, kamu, kamu batara lendu' langnganki. Kamu to dibangun longa, kamu to tikombong busu-busu. Kamu barana' kalando, kamu lamba' paonganan, barana' dipeki'di'i, lamba' dipetanaunni. Kamu to nenne' dilando lalanni, to ra'dan dilingka pa'taunanni. Turiangna komi pare-pare nangka', lolosukan daurena passasaran tuyu. Turiangna sumpu manarang, lolosukan daurena pande paliu. Manarang komi unnumpu renne' ka'tu, pande komi untangla' lemba' letto. Manarang komi unnumpu renne' ka'tu, pande komi undaruma pasilana koni-koni. To manarang komi untulang biang ra'ba, pande komi ussare tille malulu. To manarang komi untandai simpona manuk, mabomba komi umbille ubanna kayu bulan. Iamo bannang siranna, iamo pandan lumbalawanna, kikua mintu' katang palambiran, angga katang baukuran. Batang dikaletamo la umpasiinan-inanna, tondon to batangtamo la umpasikalo-kalo kadawangna. Tabe', la tapatanan rampa talinga duanta, la tapalidan maya-maya masuli pakaranginta, na ditoding marorrongi, ditanda malesoi tanda butunta, kompa tinaranta langngan te tongkonan kadarekke, te pandung pa'ulelean. Iamotu katongkonan kamarintinanna Ne' Suling, Ne' Suling tiumba tondon matallo. Rampo ma'rendenan tedong to tondon ma'komba kaleke, metanda mali' lako Ne' Abi ba'tu Papa Naoni. Katongkonan kamarintinanna Ne' Lembong, Ne' Lembong tiumba tondon Siba'ta. Rampo ma'rendenan tedong to tondon ma'komba kaleke, metanda mali' lako Ne' Abi. Sanga siturusan sanga tiangkaranna Ne' Reski, Ne' Reski tiumba to Buangin. Rampo ma'rendenan tedong to tondon ma'komba kaleke, metanda mali' lako sia Ne' Abi. Katongkonan kamarintinanna Ne' Kaka, Ne' Kaka tiumba tondon matallo, rampo ma'rendenan tedong to tondon ma'komba kaleke, metanda mali' lako sia Ne' Abi. Katongkonan kamarintinanna Ne' Tito, Ne' Tito tiumba tondon Kala'pa, rampo ma'rendenan tedong to tondon ma'komba kaleke, metanda mali' lako sia Papa Naoni ba'tu Ne' Abi. Katongkonan kamarintinanna Nyonya Lukas Rupang ba'tu Ne' Sara, Nyonya Lukas Rupang ba'tu Ne' Sara, tiumba Nabire, rampo ma'rendenan tedong to tondon ma'komba kaleke, metanda mali' lako Papa Naoni ba'tu Nene' Nabi. Katongkonan kamarintinanna Ne' Remang, Ne' Remang ba'tu Ne' Aksan, tiumba to Buangin tondon Siba'ta, rampo ma'rendenan tedong to tondon ma'komba kaleke, metanda mali' lako Papa Naoni ba'tu sia Nene' Nabi. Katongkonan kamarintinanna Ne' Tirsa, Ne' Tirsa tiumba to Buangin tondon Siba'ta, rampo ma'rendenan tedong to tondon ma'komba kaleke, metanda mali' lako Papa Naoni ba'tu Nene' Nabi. Katongkonan kamarintinanna Ne' Reski, Ne' Reski tiumba to Buangin tondon Siba'ta, rampo ma'rendenan tedong to tondon ma'komba kaleke, metanda mali' to tondon kaboro' lako Papa Naoni ba'tu Nene' Nabi. Sanga siturusan sanga tiangkaranna Papa Esi, Papa Esi tiumba padang di Nabire, rampo ma'rendenan tedong to tondon ma'komba kaleke, metanda mali' lako Papa Oni ba'tu Nene' Abi. Sanga siturusan sanga tiangkaranna keluarga almarhum Ne' Rendi, keluarga almarhum Ne' Rendi tiumba Damai Sa'dan, rampo ma'rendenan tedong to tondon ma'komba kaleke, metanda mali' lako Papa Naoni ba'tu Nene' Nabi. Sanga siturusan sanga tiangkaranna keluarga Batik Indo Gian, keluarga Batik Indo Gian tiumba Bamba Tambunan, rampo ma'rendenan tedong to tondon ma'komba kaleke, metanda mali' lako keluarga Agus Petintingan. Sanga siturusan sanga tiangkaranna John Bassang, John Bassang ba'tu Papa Melona tiumba Nabire, rampo metanda mali' lako Papa Oni ba'tu Nene' Abi. Sanga siturusan sanga tiangkaranna Papa Igi, Papa Igi tiumba tongkonan Ne' Sapang Tallunglipu, rampo metanda mali' lako Papa Nabi. Sanga siturusan sanga tiangkaranna Papa Rendi, Papa Rendi tiumba Sangkaropi, metanda mali' lako Papa Nabi. Sangsiterusan sangtiangkaranna keluarga Ne' Reka, keluarga Ne' Reka Damai Sa'dan, rampo metanda mali' lako papa'na Abi. Sangsiterusan sangtiangkaranna Mama Wawan, Mama Wawan Damai Sa'dan, metanda mali' lako papa'na Abi. Sangsiterusan sangtiangkaranna Papa Esi, Papa Esi jomai Nabire, Dollok Damai Sa'dan, metanda mali' lako papa'na Abi. Sangsiterusan sangtiangkaranna Papa Ade, Papa Ade Damai Sa'dan Sangkaropi, metanda mali' lako papa'na Abi. Sangsiterusan sangtiangkaranna Nyonya Lukas Rupang ba'tu Ne' Sara, tiumba padang di Nabire, metanda mali' lako Papa Oni ba'tu Nene' Abi. Sangsiterusan sangtiangkaranna Nyonya Martinus Bassang ba'tu Nene' Melona, tiumba Nabire, rampo metanda mali' lako Papa Oni ba'tu Nene' Nabi. Sangsiterusan sangtiangkaranna Nyonya Martinus Bassang ba'tu Ne' Melona, tiumba Nabire, rampo metanda mali' lako Papa'na Oni ba'tu Nene' Nabi. Sangsiterusan sangtiangkaranna Nyonya Lukas Rupang ba'tu Ne' Sara, tiumba Nabire, rampo ma'rendenan tenong tu'tun ma'komba kale'ke', metanda mali' lako Nene' Eka ba'tu Opa. Sangsiterusan sangtiangkaranna Novir Rupang, Novir Rupang ba'tu Bapak Sara, tiumba padang di Nabire, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Papa'na Oni ba'tu Nene'na Abi. Siterru'na sangsiterusan sangtiangkaranna Andrianus Pasasa. Andrianus Pasasa jomai Cianjur, Jawa Barat, rampo tokkon membatu lako sia Nene'na Anton, katongkonan kamarintinanna Bapak Anne, Bapakna Anne Makale Gersi, membatu lako sia Nene'na Anton, katongkonan kamarintinanna Mama Anton, Mama'na Anton Lion, membatu lako sia Mama Yan, sangsiterusan sangtiangkaranna Bapak Mince, Bapakna Mince Mandete Kerampong Tanda Tasukki Rara Makamban, untoding bulanni buku tang sipiaderan tu'tun ma'tangkian suru' belanna taruk to siosso' mimi to situran dadi, katongkonan kamarintinanna Bapak Salupu, Bapak Salupu jomai Damai Langda, membatu lako Bapakna Kenso, katongkonan kamarintinanna Mama Farel, Mama'na Farel jomai Asmat Papua, rampo tongkon membatu lako sia Bapakna Ivan, katongkonan kamarintinanna Farel, Farel jomai Asmat Papua, membatu lako sia Nene'na Lala, katongkonan kamarintinanna Papa Igi, sia Bapak Igi, tongkonan Ne' Sa'pang Tallung Lipu, rampo tongkon membatu lako Anas ba'tu lako sia Ma' Kesia. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Igi, Bapakna Igi tongkonan Ne' Sa'pang Tallung Lipu, rampo tongkon membatu lako Rika. Katongkonan kamarintinanna pa sia Bapak Igi, Bapak Igi damai tongkonan Ne' Sa'pang Tallung Lipu, membatu lako Sila. Siterru'na katongkonan kamarintinanna pa Papa Igi, Papa Igi tongkonan Ne' Sa'pang Tallung Lipu, membatu lako sia Bapakna Alin, katongkonan kamarintinanna pa Papa Igi, Bapakna Igi tongkonan Ne' Sa'pang Tallung Lipu, membatu lako Wandi ba'tu lako sia Pa Ega, katongkonan pakamarintinanna Papa Igi. Katongkonan pakamarintinanna Papa Igi damai tongkonan Ne' Sa'pang Tallung Lipu, membatu lako Kappu. Katongkonan kamarintinanna pa sia Papa Igi, Bapakna Igi damai tongkonan Ne' Sa'pang Tallung Lipu, membatu lako Ato. Katongkonan kamarintinanna Novi Rupang, Novi Rupang ba'tu sia Bapak Sara jomai Nabire, rampo tongkon membatu lako Sira. Katongkonan kamarintinanna Bapak Gandi, Bapak Gandi Angin-angin, rampo tongkon membatu lako sia Nene'na Selin. Katongkonan kamarintinanna Pa Novi Rupang ba'tu Bapak Sara jomai Nabire, rampo tongkon membatu lako sia Bapakna Eka. Katongkonan kamarintinanna Mama Rano, Mama'na Rano damai Angin-angin, rampo tongkon membatu mali' tu'tun lako sia Nene'na Selin. Siterru'na katongkonan kamarintinanna Ne' Sande, Ne' Sande tiumba damai Tallung Penanian, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Nene' Eka ba'tu Opa. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ana, keluarga Ana tiumba Enalo Papua, metanda mali' lako Mama'na Eka. Katongkonan kamarintinanna Nyonya Lukas Rupang ba'tu Ne' Sara, tiumba Nabire, metanda mali' lako Ne' Eka ba'tu Opa. Katongkonan kamarintinanna Nyonya Martinus Bassang ba'tu Ne' Melona, tiumba Nabire, metanda mali' lako Ne' Eka ba'tu Opa. Katongkonan kamarintinanna Papa Igi, Papa Igi tiumba tongkonan Ne' Sa'pang Tallung Lipu, metanda mali' lako Papa Eka. Katongkonan kamarintinanna Nene' Aurel, Nene' Aurel tiumba tongkonan Solo Lion, metanda mali' lako Nene' Gita. Katongkonan kamarintinanna Papa Ewil, Papa Ewil tiumba damai Pangden Lemo, metanda mali' lako Nene' Gita. Sangsiterusan sangtiangkaranna Mama Jupita, Mama Jupita tiumba Beteleme Sulawesi Tengah, metanda mali' lako Nene' Gita. Katongkonan kamarintinanna Fuji, Fuji jomai Australia, Mempatumali to tungkaboro' lako nene' kita, sangsiturusan sangtiangkaranna almarhum Bati' Ne' Poya, almarhum Bati' Nenna, keluarga Papa Jovita, tiumba Morowali, metanda mali lako sia nene' kita, katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Nugroho, keluarga Papa Nugroho, tiumba dao mai Pangden Lemo, metanda mali lako sia nene' kita, sangsiturusan sangtiangkaranna keluarga Papa Egi, keluarga Papa Egi, tiumba Lampio Sangalla' rampo, metanda mali lako sia nene'na Gita. La kikua susi posang rara'ta temo pa'gantianan bulaanta, kisa'bu' dao mai te tongkonan kada, kigente' makaraeng dao mai te panito pa'ulele, apa kikua sala sa'bu'i mani sang rara'ta, sala gente'i mani pa'gantianan makaraengta, tabe' tapamalongan batu ba'tengta, tapamasindung karangan pa'inanta, tarampo melong pakaloloi inde inan protokol. Kitole ma'tabe' tama te lantang karampoan boyo, pinduan kami siman tama te barung-barung datu, tabe' langi' doangki siman karaeng membuleangki angga deatanna tondok ampu lembangna panglion, makamban salunna bating lalidan rokko te katongkonan, tabe' koli selengki sambuta, siman kadeli doti langi'ta buku ulangki sule karara'ta, ko'koran kalu dende'ki kaokoran makaraengta, tatutun lako to inanna papatongki to ma'rapu. La kipamasiang sambu duka kumua tabe' salura malongan batu ba'tengta tabawa inde lan inan padampanan, nasampanni pa'tondokan susi ada' lan te tangngana tondok sangka' lan te lisu na panglion, belanna pantan tondok, pantan orongan, pantan lembang, pantan busso bulan. Saya mau foto. Masih sangat banyak tamu hari ini. Iyo, marassan sia pangalainan te mintu' karaengna ba'bana lembang, angga ampu lembang, pintu tolli pusanda kasalle. La langngankan sanglaeran lagi kambio santung salu rara salu buku, sangka' sadia dao papanganna rante kalua', dao pessulunan makaraengna tandung kalonaran, la lida rokko te katongkonan tabe' tapatanan rampa talinga duanta kisa'bu'i. Iamotu katongkonan kamarintinanna Papa Sandri Tarongko, rombonganna Papa Sandri Tarongko, rombonganna Nene' Laso Batu, rombonganna Nene' Laso Sandri Tarongko, rombonganna Papa Ratu Kaimana Papua, rombonganna Papa Ari Mandetek, rombonganna Papa Geral Tallu Lipu, rombonganna keluarga Mama Keke Solo, rombonganna Papa Dana Enaro Tali Paniai, katongkonanna Nene' Susan Nabire, katongkonanna Papa Dana Enaro Tali Paniai, sangsiturusanna keluarga almarhum Ne' Bangun ba'tu Ne' Sam Solo, sangsiturusanna Papa Dilmi Limbu Sarira, sangsiturusanna Otto Siguntu. Siterru'na sangsiturusan sangtiangkaranna Nene' Natiang Tampo Ma'kale, rombonganna Penanta dan Kinanta Enaratoli Paniai Papua, rombonganna Sane Tiku Tondong Tandung Sibata, rombonganna Sane Rapi Tondong Tandung Sibata, rombonganna keluarga Ne' Ita Tondong Tandung Sibata. Yo, kupakalolong katongkonan kamarintinanna sia Ne' Rapi Tondong Tandung Sibata rampo Ma'rendenan tedong tu'tun ma'komba kaleke', katongkonan kamarintinan keluarga Ne' Ita, Tondon Tandung Sibata. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Ita, Tondon Tandung Sibata, rampo duka ma'rendenan tedong. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Narti, Ne' Narti Sarelion rampo tongkon. Katongkonan kamarintinanna sia Pong Telli, Pong Telli, Tondon Tandung Sibata, rombonganna sia Pong Lolo, Tondon Tandung Sibata, rombonganna Pong Gabi, Tondon Tandung Sibata, rombonganna keluarga Ne' Sonda Tua, rombonganna keluarga Papa Andre, Paniai Papua, rombonganna keluarga Papa Andre, Paniai Papua, rombonganna keluarga Papa Andre, jomai Paniai Papua, rombonganna keluarga sia Bapa'na Andre, Paniai Papua, rampo ma'rendenan tedong. Katongkonan kamarintinanna Papa Lala Pala-Pala, ia tadi, ia nasang to tu rombongan mangka kisa'bu' la umpasakka kalena la umpalidan katongkonan dao te babanganna te rante kalua' la mengkarapa tama te lantang dao la'bi karuga Ampu Lembang. Ia dadi mintu'na rombongan tu mangka disa'bu', tabe'mi manalai mo jatu babanganna te rante kalua'. Iya, Pak. Tamu sia Bogor. Iya. Batingi tonang tona tondo mario tang sipole dika. Inde kalla' untongananni la untanda malesoi. Kumua inang denmo gai'na tang mamma' tang urra'ban bulu mata, malolloan butu bongi upu' paseko malillin. Ami tiro rika lako tang ta'parika matammi. Hei, inang mematu-matu batingna lako ba'bana lembang tiallen mariona lako pentutuan lipu. Mematu lako randan langi' tiallen lako lelean uran. Napourung unggaraga sangke'deran kumombong sangtiangkaran. Angga te mai anak karaeng, ma'dikanna ba'bana lembang anak pallolloan sangka' pangngossoran doti langi' pa'tendeng seleng sirende. Koe dao rara dianginni. Ponto lola' te ditakko dianginni, busarungngu' ditakko bupare kombong. Koe naissan sangdatunna lako ba'bana lembang. Napelele sangkaraengna lako pentutuanna lipu sanda kasalle. Inang senga' sara'na manarang inang laen pa'padata napaissan. Meka aluk tang dilambi', meka sangka' tang dikaratui. Tang muissan rika tau tae' kamu pelelei. Tang ta'parika matammu diong sale ko natoke' ta'bu sura'na angin. Ke dikilalai lenni ke dipalannara'oi. Susi to la'bo'na takin suli dilan diawanna. Pura barana'na lelleng pura lamba'na pasiosongan. Susira diong te ma'allo totemo diong te kulla' tirande lulangngan. Tang mitiro rika tau tang ta'parika matammi. Inang senga' anak panglolloan sangka' pangngossoran doti langi'. Manggirika kipokada tenrika kiulelean. Hei, diondok-ondok lalanna, disarira lambananna, dipea pellaoanna. Pakammarangki' baiti' ta'tananki tang paissa pakamba'i marekona, ramampi metaruanna, kipalendu' to sae allo, kipatibantuk to ratu masia, lendu' tama te rante kalua', tu'tun tama te tandu sea-sea. Tamessaile sulemo, tamentiro tuara'mo, tatiro-tiroi lako tungka tapata'pai mata. Masiri' matanengki tatikka mallumbu ara', disaile faru nining, ditiro pungkidi-kidi, lindona bulan barrena allo. Mararang sangpiaka langi', borrong sangsese batara, nasarussu lelatunna, na apunna piapinna, natibulantei sarong, natientanni kambuno, sarongna padang di Tondon, ta'dungna to 12 karopi'na. Lindo mesanta lindona tasikmi batu rupanna, mengkara'pami tampa rapa'na. Pantaranakna padang di Makale pangalloanna. Passekakanna palisu bulawanna tondok Toraya, talutu rara'na tana matarik allo. Tiumba padang di Tarongko kumua, koe, iamo to dipoissong kalua', to dipogori-gori tang ma'ti, to dipobarra' masukaran, turiangna Puang Palaga. Duka mengkara'pa tampa rapa'na tasik batu rupanna. Pantaranakna toanna penanianna da. Tia to lammai padang di Mandete. Pangalili'na arringi to sangbasse nene' lammai tongkonan deata. Padende-dendena Puang Rambu Langi' lammai tongkonan Pangi. Mandete ke tungkasanganna. Sialla' kenda rara', sisumpak kenda bulan. Tundola tampo malolo tontete randanan manda' tang kelok-kelok tallung lipu sitingayo. Koe padang nanai bendan pangarungan to allo angina. Nanai tu nannang ne' bulu telong to kulla' pirampara. Pellesean matoto'na Pong Taruk Kallo. Siayo kalamba, sibarru barana. Pantaranakna padang di Lion, pangalolloanna bambana Karondang. Tiumba tuna turiangna to sikambi' kabarasan lan padang di Lion, menggaronto' tongkonan Solo'. Siayo kalamba pantaranakna te tangngana tondok, pangalolloanna te lisuna na pangalion. Inde padang di Tondok Kiring daenanna sarongre tondokna to ma'bulo sanglampa to ma'ao tangkilesoan. Nanai bendan te kalandona sangka', nanai tunanna te inde lai lamba'na penanda bisara. La kulambi' to diong padang di Makale, to diong padang dipobasekakanna tallu lembang. Tiumba domai lili'na tondok di Tulaga Tallu, daenan samba batu lalikan, tiumba padang di Tampo. Pangka-pakalangan, siayo kalamba sibarrung barana, inde karaengna padang di Tondon, madikanna padang di Pobatu. To daya apa tepona padang 12 karopi'na, naliliang pangkung karambau, ke butui kakialang di Sibata. Wee, to dao tondok nanai, buda manarang na kombong nanai balo siosso. Siayo kalamba, sibarru barana. Koe turiangna lepongan bulan, lolo sumanikna pandan matarik allo, untorroi padang di Papua, unnisungi bambana Irian, to dio padang kalangnganan allona Indonesia, to dio daenan katiumbaranna massulo padang Nusantara. Padang untambuk bulaan tasak, umpare ba'teng nane' tangkarauan, mitimba tontong ponno, miseo tontong lempan, mipokinalloi lalan rokko te rante kalua', mipobokong ri lambanan rokko te passiranna tandung kalonaran. Tabe' datunna tondok, siman karaengna pangaleon, angga torroan ambe' torroan indo' mairi' to sambo boko'na, naluayak lantang karampuan boyo, nasande kairan te barung-barung datu, tarapa torromo diong, taunni summa karaengmo, la kumombong tengko situru' to ma'rapu tallang, la tumampa batakan siolanan to ma'kaponan ao', la ussorong tinggi baulu sitammura'na, na sitammali painan kalua', la umbenan kandian gallang kalo siponno issinna naponno te katongkonan. Kapu' masero pindan, kapu' ma'lumpa bumbungan, la masero pindan kalo'kanan kairinta, masero pindan rara ditattuakan domai banuanna nene' lomba disio panaran domai tongkonan to dipotau bunga'. Sambako dikirik gallang pa'arotting to endekan, denna upa' mitontong tammu-tammuan, dada rompa-rompasan. Sampana napangan, sapan lembang pelambaran dibaulu, kusampa namasakke, kusapan namadarinding. Iyo, tabe' kollapi iya to ta'de dompe'na sangmai Muhammad Sahri, inde mo tu dompe'ta ramponna lende na protokol. Oh, bisa. Kamu itu. Oh, iya, iya. Korban diberi. Mantap, Opit. Oke, mantap. Mantap, mantap. Om Anton. Live ya, Om. Oh, oke, sebentar ya, minum. Iya. Masih ada kaballo'nya, Om Anton? Oh, ada nanti. Ada nanti deh, nanti sore, ballo' sore nanti. Om Anton membata. Ya. Mantap. Oke. Halo, Angela. Angela. Iya. Foto, iya. Tidak boleh. Halo. Mau ke mana? Eh? Mau pergi mana? Foto. Suamo kami sule. Suamo kami sule. Ada babi. Kenzo. Nah, kan to bagarata jadi otomatis ya male kalena na dakat to bagarata na syuting gitu. Nah, jago te kamera Om Pit. Iya, den to bagarata sipulu, otomatis mau ya. Naul awang ya. Iya. Den to bagarata ko ya. Naul awang kita bagarata ya, apa ya? Iya, apa ya? Pak, antar kono bang, oh, Bisa aku layar nanti. Oh. Yang layar di panitia. Iya, kena layar tancap di panitia penonton te, wae. Iya. Weh, iya na to bagarata di bang ini ula, na apa yo? Oh. Le, na apa yo, le? Bete kamera Om Pit na taru. Oh. Oke, Kadi, wah. Ini fotografernya jago ini, guys. Coba dulu ku syuting Melvin. Wah, ini fotografer. Ya. Ya. Syuting Kadi, woi. Jago. Nah. Lagi, lagi, lagi. Ada pindah piri, maju-maju ke sini. Ya. Ya, maju-maju sedikit. Weh, mantap. Kan di sini. Sini, sini. Ayo, kau ya. Foto ya. Dua, tiga, lagi. Lagi. Ganti gaya. Gimana gayanya? Iya, iya, iya. Kadi tiro, iya. Muka, muka Kadi. Oh, la tama Kadi. Oh. Oke. Satu, dua, tiga. Lagi. Ganti gaya. Oke. Oke, ya. Aman mi? Aman, aman mi. Panggil Loren di alam. Ini bapaknya. Suruh ke Loren, udah pasang ya bapaknya. Oke, kita rolling lagi, guys. Kita akan masuk ke lantang untuk meliput tamu-tamunya keluarga yang ada di pondoknya masing-masing. Hormat ini, Bapak ini. Coba deh, di sini dulu. Saya nggak bisa tuan nanu ki lalu. Bagus kan kamera media sosial. Kamu tiap hari. Di sini, di sini, di sini. Ada tiga tuh. Oke, ngopi dulu. Sangalla TV, mantap. Oke, baik, ngopi-ngopi dulu, bosku. Kita ngopi. Halo, bagaimana tarakkonya? Tarakko buatan Batu tu jadi. Mitua' barra' rokko te rante kalua', mitongka kinande nane' tangkarauan rokko te passidanna tandung kalonaran. Untongkonni allo leko'na te daorara siosso' unnisung kulla' makarinna te basang tolola mengkala tiku. Kikua to ma'rapu tallang makalima to ma'kaponanao magasa anna batu inde pa'di'. Mabanda' anna laulung inde tinaran bamba kollong. Apa karamponni massola nasang katongkonammi sangge mairi'. Rampo sipopa'buntuan rannu sipotang te kaboro' sipobuntu tang tie'pa. Napepalisunna pala' to ma'rapu tallang, napebombongna tarima makalima to ma'kaponanao. Kisule mangkalioto kitibalik ma'pong kaparompong dio ma'mere salo rokko ma'passarandanan to kumua. Makamban tang dilambi'na dio te salunna bating. Manimpa tang dikaratenna dio te kalo'lalanna mario. Te patiran pangalukan tang dilambi'na te daorara siosso' te dao pontolola situran dadi. La kikua bintu' di kata palambiran makalima katang maupuran. Dipanni mario ba'teng da'mi tangkarang watu anak misile parinallo lalan lako bangun banammi da'mi loko umpopoto lambanan lako tadang luata'mi. Sangadinna la mipamaluangan batu ba'tengmi, la mipamasindung karangan pa'inanni. Patorro le'no dio te palisu rara'na rante kalua' palisu makamek dio te bombong bulanna passidana tandung kalonaran. Nasayuran di langi' nilosson di batara tanah to paonganan. Napuli ondok ro tanah panang dio madele manintang dio mangapi'na tanah. Napu'pu' susi lebe', nalollo' tento kiddi' pinalloan. Diong di la manda'mi sambo batunna, la bintin tana' karurungna. Tontongki' siruntung tua dao te kuli'na padang, luminta sitande paraya te kuli'na lipu sanda kasalle. Naupa' tapopa' paraya tapoparaya, natontong manda' tallu lolona, bintin a'pa' tauninna, lolo tau, lolo tananan, lolo patuang tauninna, bangunan banua. Kilangan sanglaweran, tole tingga endek sanglentek mata pelalan langai kambio santung sangararata, lagi ka'bi iri bulan pa'gantianan makaraengta tete manikta tengka tamateran te kalua', tabe' tapatananan pa'talinga duanta, siman tapalidan maya-maya siling bulanta. Iamatu katongkonan tamarintinanna Papa Sandri, Papa Sandri Timba Tarongko, ditanda mali lako Nene Abi, batu Papa Naoni, katongkonan kamarintinanna Papa Sandri, Papa Sandri lo' mai Tarongko, ditanda mali lako Nene Selin, katongkonan kamarintinanna nene'na Lasong Sandri, nene'na Lasong Sandri, jong mai Tarongko, ditanda mali lako Opa Sandri, katongkonan kamarintinanna Papa Ratu, Papa Ratu Kaimana Papua, dolloko Mandetek, metanda mali lako Papa Sandri, katongkonan kamarintinanna Papa Arei, Papa Arei, lao' mai Mandetek, metanda mali lako Papa Sandri, sangsiterusan sangtiangkaranna Papa Geral, Papa Geral damai Tallu Lipu, dollok padang di Mandetek, metanda mali lako Papa Sandri, sangsiterusan sangtiangkaranna keluarga Mama Keke, keluarga Mama Keke, Timba Solo, metanda mali lako Papa Angela, katongkonan kamarintinanna Papa Dana, Papa Dana, ena matang di Pangeng, metanda mali lako Papa Naika, rampo Papa Angela, metanda Papa Kaleke, katongkonan kamarintinanna Nenek Susan, Nenek Susan Nabire, metanda mali lako Papa Oni, atau Nenek Abi, rampo Papa Angela, metanda Papa Kaleke, sangsiterusan sangtiangkaranna Papa Dana, Papa Dana di ena rotani Paniai, rampo metanda mali lako Papa Naika, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nek Bangun. Keluarga almarhum Nek Bangun, batu Nek Sam, Timba Solo, tanda tasukki rara matangkang untuk kami tua, sangsiterusanna Bapak Delmi, Bapak Delmi, Timba Limbu Sarira, metanda mali lako Nenek Gita, katongkonan kamarintinanna Otto, Otto, Timba Jong Siguntu, metanda mali lako Nenek Gita. Seterusnya, sangsiterusan sangtiangkaranna Bapak Camat Makale Utara. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Camat Makale Utara. Tu rampo nalio banan kalua' rampo tongkon sisola mintu' to ma'rapu. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Ne' Rapi, sia Ne' Rapi damai Tondon Tandung Simata rampo tongkon batu lako sia Bapakna Abi rampo ma'rintinanna tedong timba ma'gompa kaleke. Katongkonan kamarintinanna Nenek Tian, Nenek Tian Tando Makale, Tondon batu lako nene'na Cio. Katongkonan kamarintinanna penaanta sola kinaanta. Penaanta sola kinaanta jomai Enaro Tali Paniai Papuang. Rampo tondon batu lako sia bapakna Ega. Katongkonan kamarintinanna Ne' Tiku, Ne' Tiku jomai Tondon Tandung Sibata. Tu rampo tondon batu lako sia bapakna Abi. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Ita, keluarga sia Ne' Ita Tondon Tandung Sibata, rampo tondon batu lako sia bapakna Abi. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Teo Mangopo. Teo Mangopo, Lobe Sangala', rampo tondon batu lako sia bapakna Oni, batu malute ditambai kaboro' lan pa'rapuan sia nene'na Abi. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga sia Ne' Ita, keluarga Ne' Ita Tondon Tandung Sibata, membatu lako sia Pong Abi, rampo ma'rendenan tedong tiumba ma'gomba kaleke. Katongkonan kamarintinanna sia Ne' Narti, Ne' Narti Sareni, rampo membatu lako sia Ne' Seri. Katongkonan kamarintinanna sia Pong Abi. Oke, mantap, bosku. Biru nih. Halo. Halo, cantik-cantik. Hai. Oke. Ayo kita makan. Selamat tahun baru dulu, bosku. Oke, selamat tahun baru. Oke, selamat tahun baru semuanya. Oke, penonton-penonton dari mana pun berada, selamat tahun baru untuk semua dari Leatung. Oke, baik. Apa dia? Apa mau kata so? Oke. Ditunggu emang mereka no tunu bai sini sana. Indah, indah sama tempatnya. Sama gubuknya. Halo. Oke. Halo, Mi. Oke. Rekaman juga. Ke manjo baskon ka. Oke. Baskonnya. Lambur jauh sekali. Iya, iya, iya. Halo. Mantap. Kita lagi di acara. Oke, lagi bikin apa di sini? Lagi. Iya, oke, mantap. Lancar terus. Oke, baik, terima kasih. Iya. Oke, dia ki bocor-bocor. Punaera ki bocor-bocor, matu kiranni, ini ya. Siapa jo bocor-bocor ka? Iya, aku, Bosku. Siapa? Siapa jo bocor-bocor? Halo. Oke, baik. Ya, mau beli celana baru di tahun baru, ada di sini. Ya, mantap. Tahun baru. Ada juga main anak-anak, mainan anak-anak. Apa ke malebang ko ma'foto-foto na tiro kadang kengki. Mana melong bala tempe mi, mi apa kira-kira mau apa itu deh? Kio si marak kini lu eh. Oh, musangar ka kadang ke bang itu raya. Iyo sih. Oke guys, gue. Apa yang paling mati toluan energi sempo baine Toraja. Iyo ah. Apa ni tongan le? Oh. Napurai ka baine Toraja saba' tae' senna budong tu, kamuraian lagi Toraja le. Iyo. Ilo mi pestana ke Toraja, sing luar energi. Iya, sing apa luar energi? Iya. Iya, sing luar energi. Semang rintinan tedong na sentuan itu matuanna. Oke, baik. Halo, selamat siang, Sangalla TV. Oke, baik. Kami akan kembali ke rumah dan kami mengucapkan terima kasih atas penerimaan dari keluarga, sambutan dari keluarga. Kiranya Tuhan memberkati semua keluarga dan juga memberkati Sangalla TV. Oke, baik, selamat. Oke. Nataniel Ugo, dio mai Paniai Papua, rombonganna Mama Lenti Nabire, rombonganna Bapak Novi Wamena, rombonganna Bapak Aldi Wamena, rombonganna Dewi dio mai Sereale, rombonganna Bapak Heri Pangabean ba'tu Kades PU Lanjaya. Oh, takuande mo. Oke, baik. Oh, ya, mantap. Oke, terima kasih. Lanjutkan. Woi, pakandian mantap. Woi, deng kacang tanah. Kambing. Oke, baik, mantap. Iya, iya, nanti dikasih lewat saja, bosku. Ya, oke. Rombonganna Yunus, Tame Pasela, Rantepao. Rombonganna Mama Hera Nabire Papua, rombonganna Chelsea Pasela Rantepao, rombonganna Bapak Prilly Wamena Pagunungan, rombonganna AKP Berdi Bilolo, Ketua IKT Kabupaten Yalimo. Halo, selamat siang. Oke, ilu-ilu totok. Pak Buli, Pak Buli na Lesi. Lesi. Dah. Pak Buli na Lesi. Lesi, doi Buntao. Ai, marasa kita. Balanda-landa. Nah, mantap. Mantap, Pak Buli na bosku. Halo. Ah, malas, malas. Malas. Iya, main game-game mau kita, so. Game-game. Bilang malas, Om Pit. Iya. Dari Siguntu ini. Dari Siguntu. Oke, baik. Siguntu, Rantelemo. Rantelemo. Mantap. Oke. Roy Pasele Rantepao, rombonganna Nenek Mardi, Batu Bondong. Halo, ketemu lagi kita. Saya dari Kolaka, Om Tito. Oh, Kolaka, le. Weh, dari Kolaka ini. Dari Buntu Kalando. Iya, oke, selamat. Oke, mantap. Oke, weh, Tante. Silakan masuk. Sangsiurusan sangpangkaranna Insinyur Mika Kombongan, Nabire, ba'tu anggota DPR Kabupaten Nabire. Iya. Pertama duka, betul. Rombongan pertama. Oke, baik. Bagaimana, lancar? Selamat beraktivitas. Oke. Oke, semoga makin banyak yang like. Oke. Oke, selamat tahun baru. Iya. Nah, anggota ini, anggota, ini mana ini? Iya. Oke, baik. Mantap. Oke. Oke, la kumande miki keluarga. Di baung bating isu. Halo, waktunya kita makan. Oke. Makrombus. Oh, makrombus. Ya, madoko, makrombus. Pare tallu bolinna, kete tallu etengena, io te sa'ding tongkona. Taboro lako pintu tuan. Halo, selamat makan, selamat makan. Untunnan angga karaengna, ba'bana lembang ma'dikanna pintu tuan. Oke, Pak, ya, lanjut makannya. Denduan ponno moterante bentallung kapalinammo inde lu ba'ba masangka. Ina denmo gai'na tang mamma' sia Ne' Erni. Tang ra'ban bulu mata sia Ne' Yayan ma'lalan tutu bongi untuk tata parika mata. Inang manarang tumannun bating tumannun rossoina. Iyo sale kona dandan. Oke, mantap. Nari. Halo, Ci. Ibu lamba'na penanda bisara. Tongkonmi batu rupanna. Pantarisan makaraengna. Angga anak panglolloan sangka' pangosoran doti langi' patendeng.